Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku akan bahas tentang videoku yang tadi, yaitu kenapa filter efek suara yang Mulan itu tidak muncul di HP Android. Jadi di sini untuk yang pertama, di sini aku saranin buat kalian untuk cek aplikasi Play Store kalian. Lalu kalian klik TikTok. Kemudian jika ada updatean seperti ini, kalian bisa update terlebih dahulu. Jadi di sini untuk TikTok aku ada updatean ya guys. Di sini aku akan update terlebih dahulu. Kalian bisa tunggu sampai updatean dari TikToknya ini selesai. Jadi di sini aku masih unduh untuk aplikasi TikToknya. Jadi buat kalian yang tidak ada efek suara Mulannya itu, kalian harus sering-sering untuk mengecek pembaruan di Play Store kalian. Nah, jika sudah selesai seperti ini, lalu kalian klik yang buka. Nah, lalu akan diarahin seperti ini untuk tampilan TikToknya. Kemudian kalian pilih icon plus. Setelah itu di sini kalian bisa merekam videonya. Jika sudah selesai, kemudian kalian centang aja. Lalu pilih pengeditan audio. Nah, di sini akan muncul tampilan Mulan seperti ini ya guys. Jika di HP kalian tidak muncul untuk efek suara Mulan ini, sepertinya HP kalian itu tidak mensupport untuk efek suara Mulan ini. Jadi tiap HP itu berbeda-beda, tergantung dengan spesifikasinya masing-masing. Jadi di sini aku ada dua HP, yang satu Oppo F9 dan yang satunya itu yang aku pakai itu Samsung M12. Di sini untuk Samsung M12-nya dia ada efek suara Mulan, sedangkan di HP yang Oppo F9 itu tidak ada. Jadi meskipun sudah diperbarui tetap tidak ada ya guys. Jadi HP tersebut tidak support untuk efek suara Mulan tersebut. Jadi kesimpulannya, untuk setiap HP berbeda-beda. Jadi ada yang support efek suara Mulan dan juga ada yang tidak support untuk efek suara Mulan. Jadi segitu aja video dari aku. Semoga bermanfaat buat kalian dan jangan lupa untuk like, comment, and subscribe. Bye bye.